Бүгүн олунньу 11 күнүгэр бу Аллара Бэстээххэ Парус спортивнай комплекска сахалыы остуол оонньууларыгар республика чемпионата ыытылла турар. Ону бу Капиталина Михайловна Алексееваттан аайа боппуруоска эппиэттиирэ көрдөөбүн. Дьэ, Капиталина Михайловна, Андрей Иванович Доскойдуун өр кэмҥэ алтыспыт эбиккин, ити туһунан кини туһунан ахтан санаан ылара. Андрей Иванович Донской Дьокуускай куоракка үлэлии кэлэрбэр кини Үөһээ Бүлүүттэн Далыыртан төрүттээх. Республикаҕа чэпчэки атлетикаҕа 17 төгүл чемпион уонна успуорт көрүҥүн барытын сэргиир. Онтон бу чөл олоҕу утумнаахтык үлэлиэххэ диэн девиһинэн үһүрбэ тохсус успуту урут ааттанар этэ. Билигин буолла техникум интернат диэн. Ол онно кини физкультура учууталынан үлэлии сылдьан, бу оҕолор ыарыһах оҕолорго доруобуйаларыгар туһалаах диэн бу остуол оонньуутун хабылыга хаамысканы үөрэҕин программатыгар киллэрэн үлэлээбитэ. Кини 96 сыллаахха мин маҥна үлэлии кэлэрбэр дьэ үөрэтэн баран, көрдөрөн баран дьэ эн оонньоор ээ диэн оонньоппутугар мин хатыыр буоламмын олох туран кэлэн үҥкүүлээн ылан үөрбүтэ бу билигин даҕаны харахпар көстөр. Дьэ ол курдук кинини кытта уонтан тахса сылы быһа сүүрбэччэ сыл бу Дети Азия буолбутугар 2012 сылга кытта элбэх улуустарга элбэх үөрэх заведениеларыгар сылдьаммыт бу оонньууну утумнаахтык пропагандалаан кэлбиппит. Кини наһаа үчүгэйдик оонньуур, тоҕустаах тоҕус хаамысканнан түөртүүннэн тоҥсуйан кытта оонньуур этэ. Онтон кини кэмигэр Мэҥэ Хаҥалас Дмитрий Сыромятников өссө биир остуол оонньуута Умсаах диэн оонньууну эмиэ үөрэтэн, бу оонньуубут билигин эмиэ бу күрэххэ киирэн бары оонньуу сылдьабыт. Ол курдук бу кини үөрэппит Саха сиригэр, республикабытыгар остуол оонньуутун өбүгэбит оонньуута диэн киллэрбитэ. Бу билигин сылтан сыл аайы сайдан, хаһыс даҕаны бу остуол оонньуутун федерацията үлэлии сылдьар. Аан бастакы остуол оонньуутун федерацията кини салайбыта. Ол кэнниттэн иккис федерация остуол оонньуутугар Федоров Михаил Федорович 96 сыллаахха биржа труда дириэктэринэн үлэлии сылдьан 50 лет Победы республиканскай күрэх ыыппыта. Ол республиканскай күрэххэ хоту улуустартан, Анабартан, Сааскылаахтан, Верхоянскайтан тиийэ кэлэн оонньообуттара. Онтон Президент салгыы ким билэ Борисов Александр Ильич үлэлээбитэ. Элбэх сыл үлэлээбитэ кини уонна эмиэ бу араас күрэхтэргэ буоларга кини көмөлөһүүтэ сүрдээх элбэх. Кинини эмиэ биһиги ахтабыт, өйдүүбүт. Ол кэнниттэн Бурцев үлэлээбитэ. Онтон билигин биһиги остуол оонньуутун федерациятын генеральнай директорынан үлэлии сылдьар Көмүлүөк компания тэрийээччи Ольга Григорьевна Григорьева. Кини эмиэ Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Онтон бүгүн бу манна этиэхпин баҕарабын. Бары улуустарга Чурапчы, Амма, Нам, Таатта, Дьокуускай, онтон даҕаны атын улуустарга Үөһээ Бүлүүттэн, Маҥаастан, Боотулууттан, Үөһээ Бүлүүбээтиттэн, Далыыртан, Дүлүкүттэн төрүттээх хабылык хаамыска оонньуутун, остуол оонньуутун тэрийээччилэр уонна оонньооччулар элбэх успуорт маастардара таҕыстылар. Холобур, Боотулууттан Андрей Дьоллоохоп успуорт маастарын нормативын толорбута. Былырыын Лешеев Марат оскуола оҕото толордо уонна мин Сахаада успуорт маастарын толорон бу элбэх оҕону үөрэтэ, дьарыктыы сылдьабыт. Мин бэйэм Андрей Иванович үлэлээбит сиригэр 27 сыл оҕолорго, бу доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго доруобуйалар туһалаах буоллун диэммин бу оонньууну кружогу тэрийэн үлэлии сылдьабын 27 сыл. Кисте буолбата мин бу остуол оонньуутун хабылыгы хаамысканы ону быраабылатын олох билбэт көрүҥүм. Ону спорт маастарын нуорматын толорорго ханнык нормативтар баалларый? Спорт остуолун маастарын толорууга урут бастакы Дмитрий Яковлевич Федотов эмиэ Үөһээ Бүлүү олохтоох тэрийээччи, кини үөрэнээччилэрэ Николай Терентьев, Алена Чирикова уонна онтон даҕаны атын бастакы биһи киэн туттар маастардарбытын үүннэрбитэ. Ол онно буоллаҕына урукку оонньуунан боростуой хаамыска уонна хабылык оонньооһуна. Хабылык 30 устуука 2 минутаны төһөнү 2 мүнүүтэ иһигэр төһө мүнүүтэннэн бүтэрбиккинэн, холобур, кинилэр мүнүүтэни да кыайбакка бүтэрэллэр этэ. Ити бастакы маастардарбыт. Ол кэнниттэн билигин арый ыараата, оттон били олох салҕанан барарын курдук эмиэ быраабыла уларыйар. Ол курдук билигин 30 устука хабылыгы 2 минута оонньуурга 30 устуканы бартын илии көхсүтүгэр 100% түһэрэн баран биирдиини ылан оонньуугун диэн. Онтон хаамыскаҕа буоллаҕына, борустуой хаамыска биирдиилээн тоҥсуйан, тоҥсуур иккилии тоҥсуурдаах диэн, үһү тоҥсуйуу диэн уонна түөрдүү тоҥсуйуу диэн итинник оонньуулар. Онтон өссө күөрэгэй диэн оонньуу киирдэ, умсаах диэн оонньуур уккаттан ити Андрей Иванович баарыттан баар. Инньэ гынан өссө биир сахалыы хабылык диэн баар. Алсуон устуканнан 2 мүнүүтэ олорор эҥин оонньуугун. Онно 5 моһумуоллаах. Ол 5 моһумуолу эмиэ биирдиилээн хабан бараҥҥын, ол онно сыыппаралар бааллар. 10 сыыппара, 9, 8, 7 диэн. Ол сыыппараларынан буллаҕына хаптаххына, оччо хабылыгы ылаҥҥын, очукуо курдук уурунан иһэҕин. Онон бу сүрдээх киһи сэргиир оонньуута. Мин урут истэр этим дьэ улуус-улуус аайы тустугунан быраабылаах оонньооччулар диэн билии холору республика бу чемпионаты ыытыллары биир биир быраабыланан оонньуу булакатте. Барыта биир быраабыла. Урут оттон билем бэйэлэрэ эмиэ уйпи улуустан тус-туспа маннык айан таһааран холобур бу умсаах түн оонньуу ити Мэҥэ Хаҥалас Дмитрий Сыромятников эмиэ элбэх төгүл шахмакка чемпион эмиэ успуорт маастара киһи айбыта. Онтон ахсан хабылык диэни бу оскуола хаастаах оҕолор ахсаан ааҕалларыгар көмө диэн Егор Петрович, Егор Николаевич Петров айан оҥордо. Бу туох баар оонньууга барар хабылык хаамысканы стандартнайы Егор Николаевич Петров оҥорон биэрэр. Онон биһи эмиэ киниэхэ махталбытын тиэрдэбит. Бу бүгүн 145 оонньооччу кэллэ. Онон былааны биһи бүгүн сүрдээҕин махтанабыт. Бу Мэҥэ Хаҥалас улууһа наһаа үчүгэй Парус диэн спортивнай комплекска ыыта турарыттан уонна биһиги оттон бу иккилии сыл буола-буола биирдии сыл буола-буола улуустан тахсыбыт убаастыыр, ытыктыыр остуол оонньуутун дьарыктаммыт дьоннорго кинилэргэ аналлаах бу лично команднай чемпионат республика сиригэр ыытылларыттан биһиги үөрэбит. Онон Андрей Иванович Донской бу тэрийбит, ыыппыт оонньуулара өбүгэттэн өбүгэҕэ, оҕоттон оҕоҕо маннык оонньуу сайдан барар турарыттан мин сүрдээҕин үөрэбин. Бу хабылыгы хаамысканатын оҕо дьассаат эрдэҕиттэн иһин оонньоон хаҕалыыры буолуо дьэ. Оннотон оҕоҕо холоро хайдарыгар тугу көмөлөһөрүй? Билигин буоллаҕына детсад оҕолоругар хабылыгы арый кылгас хабылык эмиэ оонньотоллор уонна өссө хаамай үчүгэй бу Кыра оҕотуттан билигин сааһырбыт ветераннарыгар дылы оонньонор эмиэ күөрчэх диэн нууччалыы вертушки диэн оонньууну ыытар буоллулар. Ол онно буоллаҕына били эрийэллэригэр күөрчэх курдук ытыгы ытыйыы диэн курдук оннук оонньуу тэрилиннэ. Инньэ гынан буоллаҕына эмиэ бу хаһыс таһыла буолла детсад саастаах детсадтарга эмиэ бу көрүҥҥэ хабылыкка уонна ол күөрчэххэ күрэх буолар. Онтон бу оонньуу буоллаҕына, үчүгэйэ диэн киһиэхэ бу оонньуу тураҥҥын эн толкуйдуугун, толкуйдуун өйүҥ сайдар, хараҕыҥ сайдар. Толкуйдууруҥ ити өйүн хайдар диэтибит. Ахсаан аҕалары хай бартын көрө тураҥҥын олор бу толкуйдуугун бу кэнниттэн ханнык быраабыла уонна саамай үчүгэй бу доруобуйаҕа туһалаах хамсаныы эт хаан сайдарыгар ким хирург ким Лыткин ким Николай Семенович Арбыкин бу оонньуу туһата диэн кинигэҕэ таһааттарбыта. Ол онно наһаа үчүгэйдик бартын сиһилии суруттарбыта Андрей Иванович уонна ол кинигэҕэ эмиэ киирбитэ. Бу сүрэх оонньуутун, сүрэх хаан хачайданарын ордук үчүгэйдик тупсарар оонньуу диэн. Бии маннык дьэ миэхэ вопрос үөскээн таҕыста быйыта тураммын. Дьэ бу хабылыгы хаамысканы дьарыктана гыты специально ханнары спортивный хаалаа кэлэн дьарыктанаҕыт эбэтэр дьиэҕэ тиэрийэн ханна баҕарар дэҥҥит дьарыктанаҕыт Куоракка буоллаҕына бу хабылыгы хаамысканы дьарыктыырга биир эмиэ бу өбүгэ оонньуутун өрө тута сылдьар Модуҥҥа тренер үлэлии сылдьар Надежда Николаевна Белелюбская эмиэ Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Кини оҕолору эрчийэр. Хас сыл аайы оскуола хастаах оҕолору бардын эрчийэн, кини өссө атын омуктар оонньууларын кытта тэҥҥэ бу күрэхтэһиилэр эмиэ тэрийэн, халайан, үлэлэтэн биһиги Казахстаҥҥа команданан оҕолору илдьэ бара сылдьыбыппыт. Монголияҕа сылдьыбыппыт. Бу 2022 сыл сайын Горно-Алтайга кинилэр нэһилиэктэрэ эмиэ 100 сыла туолбутугар онно ыҥырыллан бараммыт бу оонньууну оонньотоммут күрэхтэһии эмиэ ыыппыппыт. Ол курдук олору Саха сиригэр эрэ буолбакка, билигин тас дойдулар кытта оонньуур буолан эрэллэр. Капиталина Михайловнаны бэйэҕиттэн дьэ туох титуллааххын ыйыппатахпына хадары табыллыа курдук буолуо. Мин өр кэмҥэ оонньообукка дьэ араас күрэхтэһиилэргэ кытыннаан буолуо. Туох ситиһиилэрдээххиний? Хабылык хаамыскаҕа бу инники Андрей Иванович баар кэмигэр бары оонньооммутуттан хас да төгүллээх республика чемпиона уонна республикаҕа абсолютнай чемпион буолбутум. Онтон билигин буоллаҕына Сахаада спорт маастара үрдүк аатын ылбытым. Онон бэйэм тэрилтэбэр ити техникум интернат диэн доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор кэлэн биир сыл уон идэҕэ үөрэнэллэр. Парикмахер холобур үс сыл. Так пекарь, портной, туох цветовод итинник элбэх оҕолорго туһалаах идэлэри үөрэтэбит. Манна кэлэн үөрэнэ кэлбит оҕолорго ити кружок ыытабын. Группаларынан ыытабын, ханнык баҕалаах оҕо үөрэнэр уонна кинилэргэ олоро эрэн даҕаны оонньууллар уонна бэйэлэрэ кэлэн ити ордук бу быйыл ордук ити күөрчэх диэн оонньууну сөбүлээн оонньууллар. Онон сааһыттан тутулуга суох бу оонньууну ким баҕарар үөрэтиэн сөп. Барыта биһи бэйэбит доруобуйабытыгар туһалааҕын өйдүөхпүтүн наада. Эп Капитан Михайловна үрдээши сиһилии кэпсээнини барҕа махтал. Өссө даҕаны инникитин кыайыыларгынан бэйэн ыалдьааччыларгын үөрдэ көтүтэ тур. Махтал.